Baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumentá pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisá BQ. Konservashon di nos historia. Sintonisá BQ. Orguyoso di nos herensia. Publikashon di hopi kerensia. Artefaktonan balioso. Medionan den naturalesa. Edifisionan monumental. Tur ta haña atenshon. Edukashon di nos historia. Distinguido oyente, felis djasabra, bon bini na bo programa di Tur Djasabra Mainta, BQ. Ta programa di historia, di cultura tambe, e ta un programa di naturalesa. Manera oyente sa, tur djasabra mainta nos ta den studio akinan pa presenta oyente e programa. Nos tin, manera tur, mayoria bia nos tin Boris na control. To Chon, mi colega Chon Teodoro hunto cu mi. Anto Chon, mor bon dia, con cos ta? Bon dia Buis, bon dia nos invitado Boris, bon dia. Tur ta dos Boris den den studio eh. Un oficial, un no oficial, so esun nos a custuma yama e Boris. Si nos yama e otro un boy Boris ta wega nos ta haci cune. Pero nos oyentenan, televidentenan tur, bon dia, djasabra trankilo y bunito awe trobe, awa spat un poco, no como den na Corsou si awa cay un poco ey, banda di mi cas na Corsou ya. Pues awe ta un dia special cu topiconan general pero unico. Si John, nos hendenan den Zuid ey no kere cu nos ta lubida boso, nos ta yama boso bon dia, boso ta importante pa nos, mescos cu otro oyente cu televidentenan rond Boneiru, ademas esnan cu ta plama, nan ta bisa diaspora, plama rond e planeta aki cu nan ta sigui nos. Felis djasabra pa boso tur. Anto nos tin nos tin un invitado awe mainta. Lo mas desea pa ta dos invitado awe mainta pa nos combersa cu dos persona, pero un di nan no por ta ahi, pero e otro un si ta ahi, anto ta Boy. Boy Antoine, esun cu boso a tende su bos asina tanto bia durante di e programa aki, a yega un caminda cu e mes a bisa no e ta E ta hala un banda un ratu, pero pa laga John ku mi ku Jeanette ku otro hendenan sigui presenta e programa. Na emocion. Ya, oh, amo, ta un honor ku yama mi John, pasobra mi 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 no ta yòn mas. Pero boy, di tur manera mor bon bini, felis dia sabra pa bo. Igualmente John, igualmente Buis. To con di Boris ta bo sa nan ta yama mi Boris tambe no e defunto Lili Diaz semper ta yama mi Doctor Boris si hende cu ta yama boy hopi bia nan ta yama nan Boris. Si awor tin tin dos aspecto cu nos ta bay riba dje prome cu nos drenta den e programa su contenido ta dos hende cu a perde famia of dos famia cu a perde hende importante. Un di nan por bisa ta toca bo pa motibu cu ta señora di papi bo ruman. Papi perde su esposa. Nos ke manda un un palabra di condolencia na papi y na tur famia y desea nan forsa. Nos sa cu ta cosnan masha duro esaki ta ora cu bo perde e hende cu ta ta forma bida hunto cu bo y cu parti di bida. Pa un periodo largu boso a kana huntu. A yega kaminda ku nos a adelantá si ku nos dos no ta bai huntu. Ta yega un kaminda ku un di nos tin bai promé, e otro no ta sigui, pero tòg ora ku e momento a yega e ta e ta duru. Entonces na bo tambe bo a kondoler. Anto nos tin otro un persona tambe ku ta un bon konosí di nos ku ta Sep Alberto. Sep su famia a pèrdè e kabayero aki. Awe ya su bos no por resoná mas. Nos konosé Sep den deporte di futbòl, anto komo farandolero tambe nos konosé bon. I ya, tin un kansion ku na otro programa ku mi tin na otro radio. Mi sa toca su cancion aki, e cancion aki varios bia. Mi sa cu Boris conoce e cancion Resignate. Sep Alberto, e ta un cancion masha bunita. Pero na famia di Sep tambe, tur su rumannan cu mi conoce bon tambe, esun cu mi ta por bisa conoce mas mihor ta Silo. Pasobra práktikamente nos a kaba skol den e mesun temporada i nos a drenta proseso laboral por bisa na e mesun sitio. Na e web ku awendia ta produsí awa ku koriente ei, nos sa ta hóbennan di ambas skol ku a drenta den e lugá ei ora ku e ta den konstrukshon pa nos a kuminsá traha ei. Anto ya, awe no hende sa, nos tur aki ta deskonosí. Pero di tur manera Boy. Sèrto tur hende tambe Abo tambe konosé bo ta si a bisa punto. ku si si men bisa un tres kuater programa mi a traha kuné. Anto bo ta bisa futbòl e ta mas konosí den futbòl pero el a konta ku el a hasi beisbòl e tabata hunga sòftbòl i vòlibòl ke men kuater deportenan el a hasi. El a konta tambe kon komo muchanan ta tin un bida fásil, hopi yu, dieson yu si komi, dieson ruman, kon nan tabata bai den Bolivia, bai ku e yuana, kon e ta bai piska, bo sa pa komo mucha yuda aportá na e famia. El a konta eseinan i den un otro programa el a konta tambe di su bida farándula. Anto otro siman, de kere djarason, nos ta bai pasa e ora ei un. Un kompilashon di e diferente programanan ku nos ta tin kuné. Ta un persona ku ta gusta kompartí tambe loke e sa. Un programa por ehèmpel ku nos no a pasa nunka pero ku mi ta kere otro siman nos por hasi ora ta henter e proseso tambe di enfermedat di Che. Nos tin un reportahe kaminda bo ta mira ku e ta dialisá na kas huntu ku su esposa. E programa nunca nos no a pas'é, pasobra bo ta graba adelantá, anto poko poko bo ta pasa nan. Esaki lastima ku Sep mes lo no por mir'é i ni tampoko esun tokante farándula. Bui Tromp tambe ta tin un programa ku el a kuminsá graba huntu ku Ivan Wilson ku yama E Artista. Nunca nan no a pasa na televishon, pero awor aki ku el a fayesé den Siman aki nos ta bay pasa e programanan ke men Sep ta un persona ku ya mi ta tin tog kontakto kuné komo komo fuente. El a papia di su tempu na Canvas, el a traha hopi tempu na Canvas i despues tambe na ku a bira Texport, Unitex, e ta un di e trahadónan klave einan. Esei ta loke Ya, bo por skibi i konta hopi di sèp. Sí. Pero e ta toka bo na famia? No, e ta mi famia dirèkt. Wanneer bo su mes sa mi ta di orígen nos lia den e famia Alberto mi no tin un par di famia si pero mas tantu den Melana si mi tin un par di famia ku ta kasá ku Melana Sebelianan ku a kasa ku Ku un melan asina ei, pero e no ta, nan ta bin. Sèp nan ta bini un di dos persona masha markante den e bario nos Saliña ku ta Kaitan ku Panchita, Panchita Alberto. Anto e historia di Panchita Alberto mi a skibí e poko dia ei, mi a publik'é riba Facebook un bia mas. Kon e fam Alberto a keda eksistí siendo ku e fam ei mester ta en realidat Milan? Ta un di e yunan einan ku ora ku nan a kasa di un manera òf otro e no a resultá den e buki di matrimonio di nan di nan tata ku tabata Jozef, Sep tambe yama Jozef, anto di su di dos nòmber i nan fam a keda e ora ei Alberto ku ta Kaitan. Ku Francisca Panchita Alberto. Nan a karga fam di e tata di Caitan, ku tabata Jos Milan, Joseph Milan. Of si, Joseph Milan. Su kasá ta yama Ernestina Chinchina Albertus, ku Albertus Alberto, to einan Sepney ta bin, pero. Alberto nan den nos liña ta Milan. Sí. Tin mi ta ya un yunan legítimo. E men e e kome Caitan tabata. Yu legítimo e ta ta pero e no a karga e fam. Ya. Sí. Di tur manera kondoleer na e famia i nos ta spera deseá nan forsa pa nan sigui padilanti den bida. Ora ku e palu grandi ku ta kanta dilanti den e famia kai, nos sa ku e ta krea un buraku grandi einan, pero semper Dios ta ei pa duna forsa e famia pa nan sigui padilanti den bida. Chon. Sí. Abo ta konosé Sí, Sèp nos? bon, den e tiki tempunan mi sa bin bai, bin Boneiru bula bai, mi sa mi ta konosé, mi ta wak e hunga bala tambe. Anto mi ta konosé den un dje bandanan ei, mi por kòrda fen mi kabes ta kua, mi sa ku ta e banda ku ta di Ricky. Martes. Ricky Martes. Mi ta kina tabata yama trobe mi sa Golden Golden Star. Star mi ke sa. Ta den Golden Star. Mi Ta den no mas sa ku mas. ta den e banda ei mi ta mir'é Sí. e kanta òf ta un kalke otro pero pero mi konosé si. E tin e kanshon di esun di Resígnate? Sí. Nan skucha Seb su bos. Tawe ta su entiero? Mañan. Mañan. Mañan yo sí. Sí. Sentí la oscuridad se apoderó de mí y al amanecer dejó de existir. En tinieblas, en tinieblas me dejaste. Noches largas de soledad, lágrimas ciegan mis ojos y la luna dejó de sonreír. Escucha el susurro del viento, resígnate a la vida tal como viene, con sus buenos y malos momentos, y la fortuna regresará. El sol brillará de nuevo, las nubes se dispersarán. No más noches, no más noches solitarias, no más lágrimas perdidas y la luna otra vez se reirá y el mundo vuelve a brillar. Escucha el susurro del viento, resígnate a la vida tal como viene, con sus buenos y malos momentos y la fortuna regresará. El sol brillará de nuevo, las nubes se dispersarán. No más noches, no más noches solitarias, no más lágrimas perdidas y la luna otra vez se reirá y el mundo vuelve a brillar. Escucha el susurro del viento, resígnate a la vida tal como viene, con sus buenos y malos momentos y la fortuna regresará. Escucha el susurro del viento, resígnate a la vida tal como viene, con sus buenos fortuna regresará. Masha bunita. Boris, esei tabata Sepp Alberto, anto e la bai den historia como un gran cantante, como un gran deportista, un na Boneiru, pero y manera nos ta bisa, nos ta desea su famia forsa pa sigui padilanti. Oh boy, awe mainta nos ta invita bo pa nos combersa, paso nos sa cu bo tin un simpatia of un stimacion masha tanto pa mundial. Bo ta cana masha hopi, awor nos ta con bo a cuminsa e cuenta di canamento aki y nos ta tene cuenta di ruta ken cu ruta ken. Ta ta bo ta autor di tur e rutanan ei of ta kon kon ei ta? Mi no, mi ta mi gusta mondi berdad, bo por saca mi fi mondi pero bo por saca mondi fi mi cabes. Asina? Si, pero como mi a splica caba un biaha cu foi mucho maña mi ta Miami den mondi, sa, mi ta homber di laman, papi mi ruman por ehempel ta hende di laman, ami no, ami si bo pone mi den un boto bay pisca asina aki mi ta maria, no ta mi ko, pero mondi si, anto. Pero bo no biba mas ni mondi, bo No, si, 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 na kantu kaminda lo sa biba semper. No, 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 ai tras ta mondi tin, papia ku necho, ai tras ta mondi tin, Seru Grandi, Seri Angola, Kunuku Nene Shores, Chainan bo ta yega den Bolivia, tur e lugarnan ei, komo mucha kaba nos ta kana pa ei buska yuana, rondia yuana wanneer ta bisa. I dor esei mi mi a lanta komo mucha, mucha shete ocho aña nei a kaba ku ta bai mi a kore prome mondi banda di nos kas nan ta heme ku nuke Jinjin. Jinjin ta un señora ku a biba einan ora ku nan a kuminsá na òf na te parselá e tereno ei pa traha kas. Einan ta e prome kontakto ku mi ta tin ku ku mondi. Anto poko poko ta bai mas leu no ke amigonan di bo den bario ei. Anto bisa no, Yuana, man Jinjin e Yuana nan a kaba, tabatin bai mas leu. Anto ademas, bo sa e tempo ei nan ta kome yuana di kas, manera nan ta yama nan. Si, ku loke Jinjin ta praktikamente den stad pariba ei. Anto nan ta bisa ku yuana ta kome ora ku nan bai mi papia nechi bai af. E yuana ta bin kome nan af, ke men bo mester kita af, anto nan ta bisa no, nan ta kome yuana, pero nos ta sabí, nos ta kue yuana, nan ta bende ku hende, nan ta bisa nan si ta bani seru grandi nan no a kue nan, ta bèrdat. Anto poko poko bo ta sigui amplia bo bo tereno, bai nort, despues djei nan mi ta kòrda e promé lugarnan ku mi a kuminsá, nos a kuminsá bai hopi tabata Seri Angola. Ora ki ta dificil pa bo subi yega ei riba e seru pasobra ta la sera, mondi e sera. E tempo ei mondi tabata hopi abri pasobra ta tin cunukiero cu ta tene e e camino di cabritonan ei habri. Einan ta di tanto asina nos a sigui bai noord bo sa riba e seru ei Angola por ehempel si Eddy Christian ta scucha ora aki e por corda con nos a bai sinta ei riba atardi. Anto konta outonan ku ta bai i bin for Rincon. E tempu ei ta tin hopi outo. Bo por manera anto bo ta bo ta mas si no mira esei promé ku bo sa sa nos ta nos ta dibertí nos mes den manera manera ei. Anto djis pegá ku Serengola ei norte di Serengola ta tin un un dam hopi grandi no ta tin e ta ei ainda un dam grandi hopi grandi. Mi sa di dje ta dam di Fedjai nan ta yam'é. Fedjai ta Frits Gerarda. Kasá di Chikatrin, nan ta yama su su kasá. Anto ai den mas kuminsá siña landa un tiki. Mi ta kòrda kla kla e baranka ku mi a bula for dje landa, anto ta peligroso no. So nan ta bisa awa awa si bo ta sabe el a bai. Anto despues den laman pabou aki mi a bin siña landa mes mes pero dam di Fudjai anto mi konosé tur e. Kunukunan ei banda. Sa Toyan, sa kòrda bo ta kòrda Toyan, Toyan Wijman, ta toma masha forsa mes, anta nan ta bisa e tambe ta double header, bo ta tin nan ku no ku di Dui, Dui, Dui tambe Wijman, Dui Smit nan ta him'é pasobra e ta Smit, Manchi ku Florita, anto Koffie, mi ta kòrda Max Chirino tambe ta tin ku no ku ei banda, sa. Chancha ku ta tata di Uchi ku Simona ki tambe tin un kunukinan porque mi a lanta konosé tur e kunukunan ei tras Papachi Mercelina ta tin kunuku ei tras i asina sigui bai mas pariba Mashi Romualdo Romualdo Nicolaas ku ta gusta dal su su betanan despues mi hei bai kerk a kumpra e tereno ei enton a traha algun aktividat algun kas einan. Ora ke el a bendé e lugar yama Rui Shon Toro. Mi a keda kòrda semper e nòmber di e lugarnan. Mas abou banda e pos di Kavula, ta einan ta Rui Chubatu. Anto Kavula ta un persona hopi konosí, Jose Felipa e yama. Anto nan ta yam'é Kavula dor di e figura di Kavula den e buki di Ñoka. Vluchtslang. Anto, como mucha nos ta tin masha miedo di kavula, no? Paso, sa, amo ta grita con ahí. Anto era tin un pomp einan cu por a pomp awa ora ki tin un molina einan. Anto e pomp ora no ta bon seta, no? E ta keda sona kiña kiña. E amo ta gusta cu cu mucha ta bien, e ta cuminsa manda pia di slengo, no? E ta grita, e ta lastra machete bou, bo sa, ami ta di masha miedu, no ami so, nos tur ta di miedu dje, no? Bo a chega ku e konta mi di e miedu ku nan ta tin di Si, si, masha pia di miedu. slengunan. Si, ami ta tira slengu masha bon me, bo sa, despues ta grandi mi bira bon amigu kuné. Mi ta kòrda ku mi a entrevist'é tambe den e programa Herencia despues, tambe ta bis'é. Ken ta tin miedo awe ta pensa ke piedra por dal nos ei como mucha mata mes nos. Amo ta pensa straño e ta e ta e ta e por a lesa ni ni skirbi e ta bisa tambe. Hopi bia ora ku e ke splika un kos e ta skirbi abou pasobra e ta of a marka abou asina. Asina mi a lanta den e. Den e área ei, Zuid di Columbia, esaki ta interesante, Zuid òf e pabou di Seru Grandi kaba bai abou, enfrente di e kunuku di Joe aki, Joe Kafula ei bo ta haña henter e área ta di famia Stasi, famia Stasi. Te ainda tin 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 Sharombo Stasi, Sharombo. Ta yu di Chan di Stasi, Alexander Mochan nos ta yam'é, tambe nan ta konosé, loku grandi. Si ku mi nan te hasta ta tin un un wea kaminda nan ta kushiná alwe, si mi no ta kibuká. Ei bou tin einan tin Luisa Rui Rui Chubatu, Pali Shumaruku antes, pero somewhere den nan rosa nan. Asina e topografia di e área ta bon den mi den mi memoria. Te na tardi hopi bia mi ta kana ei banda. Te ainda tin hende ta bisa ku e rooi manera ku bisa esun ku ta na mentor ta bin kaba den Saliña ta kuminsá fe lagun. Si si e ta e ta haña. Bo a yega siguié den e forma ku ta bai. Si si tin tin mas rooi no tin unu Den den stashen mes tin un kaminda a trahe brug e ta ei ta uno esei ta pasa den kunuku Jinjin nan ta yama tambe roi Jinjin pero hopi bia ora e yega banda di kas tin otro hende e ta un nomber nan bisa si awor e ta pariba e ta den kunuku di Jinjin e ta roi di Jinjin despues e ta bira roi di Tinchi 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 ta Stasi. Ta di Joe Stasi nan aki einan ta roi Tinchi e bai abou e ta bira roi Chancha anto despues e ta bira roi Cor pero roi Cor tin diferente. Si e pasa den diferente kunuku no. Si awor tin otro un roi di Cor esun otro banda esun mane Chuco Chon ta bisa ei bo ta sigui bai ke roi bo ta yega leu te bani kunuku Nene George Cornelis George Nene George Cornelis George. Te ei banda ta yega, ta yega. Bo tin esun tambe ku ta bin di Gurubú, no? Te Gurubú ta meskla den e, nan ta meskla den otro bira na finalmente un roi ku ta bin den e dam di Kòr. Dam di Kòr tin awa den. Ora ki mester ta tin basta awa den. Ta un dam hopi grandi tambe ku ami por ta haña paranan di awa. Te hasta flamingo a yega mira ei den. Kòrte hasta ta tin un boto ku ta kore den dam ei. Si, pasobra e boto ei ta di mi tata. Anto Kòr a kumpr'é. Ora mi tata di no bai lamá mas. Anto el a kumpr'é. E ta kore den, e ta nabegá den e dam ei ku e boto. E boto ei ta un boto ku aki bou nan a trae fechuri. Sa bo ta kòrda fechuri tata di Oscar ei. E traha e boto ei pa mi tata. Awo e kaminda a bira Bonavista awendia. E ta un kunuku e ta? Sí, ta kunuku di famia Provence. Di Jasper Provence. Anto mei mei ariba riba e seri kaminda bo ta tin e bon bista ei, einan ta tin un kas. El a keda hopi tempu bandoná, tempu ke ta bandoná mi sa kana hopi bandanan. Bo sa, tur sa ta Jasper. Jasper ta bai su kunuku mi ta kòrda na pia den ora mi a lanta. E ta bai ku nuku ku dos saku na su man asina ke saki papel ei saki ki tin den lo lo profeshon manera nan ta yama e ta kana bai nan el a keda di e famia Provence hopi tempu despues nan a bende segun ku famia Boom di Kòrsou anto nan a parcelá e e tereno ei. Ta kono ku di famia Provence ta. Anto ya ei banda tabata tin hopi otro kunuku mi ta kòrda. Abo dje ku ta San Bernardo. San Bernardo ora mi mama yega konta mi ku e ta di mi welo ku ta Jules Selmunt. Jules Selmunt a tin tres kunuku. San Bernardo, Guatemala ku ya Tobago. Anto ta tin kunuku pariba tambe, pariba is Guatemala nan ei. Bo heredá niun di koni? No, nada nada boeis. Mi mama ta yucha afó di Jules Selmunt. Muy importante. Bo reklam'é. No, yucha afó na, no, e yucha afó na nan tur un un tereno ku ta keda na Antriol, Kaya Esther, pabou di kaminda Alexander. Eusebio tin su ekiponan i esei ta ku nunka ta hina, e ta den e famia, den e herederonan. Anto mi ta trata pa mantené e pagamentu si di e anke ta di mi, pero pag'é pa e keda tòg eksistí. Mi tin ku paga grondbelasting p'e. Anto, bon asina mi konosé, bo sa, mi tin hopi interes pa. Topografia, ke men nòmber di lugarnan. Mane e kaya, mi a skibí den koran, mi a traha un artíkulo poko dia, kaya Esther, nan ta yama e Hanchi Lubidá. Paso kasi niun outo no ta pasa den e kaminda ei, ta bai den direkshon. Pasa pasa por ai grei bai bai. Juist, anto mi ta papia ku Duchi Teodora. Un par di dia pasá, anto e ta bisa mi ku e hanchinan ta me hanchi lubidá. Anto asina tin hopi otro nòmber tin ku nan a keda mantené manera den stashi. Mi ta kontentu ku e nòmber ta ei, anto ku e kaye ku ta bai einan ta tin e nòmber di kaye den stashi. Pakiko den stashi? Paso e famianan einan, fi ora bo kuminsá einan e famia di Ròrònan aki ta Stasi no? Anto si bai tur patras e ta Stasi praktikamente so ta tin. Ta tin Gerardo tambe, pero di un of otro manera tur e famianan ei tin un relashon ku Stasi. Bo ta mira manera Imelda nan mama ta Stasi, ta Stasi. Di asina e por sigui bai banda mas por nos den Santo Te despues di den Stashi den Stashi bo ta den Tuna den Tuna esei kaminda Icha Icha Koffie ta bibi tras nan y famia Felipanan ta biba den Tuna pero entre den Tuna y of pasoi di den Tuna bo ta den stashi. I asina den tur bario tin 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 nomber topografiko ku mi ta lastima ku nan a bai perdí. Mi konosé esunnan di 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 anterior mi konosé bon, den Kadushi, den Yatu, den Kadushi si ku mi ta banda di Tanki Bou mes ta un ta un nomber pero. Kaminda ku nan. Ta construyendo. Correcto, den den pariba, den anterior pariba, banda di Selecta ei, e banda nan ta yama den convento. Ta kere chon mester a lanta tene e nomber ei. Den convento di con pasobra di hende muhernan den e bario ei nan no a casa. Bo ta acorda? Shon Shon Ye, Mina, Shon Shon Mina. Abo por sa mi hoy banda ken. Nan ta traha den misa tambe to? Si si, nan ta hende masha religioso no. Mi mester tin tanta ku ta kasi bisa pila e misa no. Si, Chechi Neme no, Maria Luisa. Maria Luisa. Entonces un manera of otro nan ta, sa nan ta atende ku hende homber chon. Si, ya. Of si no sando. Abo ku bo sa. Abo por sa miho ku mi. Nan ta serio si. Pero e resultado nan ta hui. Amo hinka bo den un cuento. Si. Pero un con mi debe puntra, puntra, mi ta bay remarca, pasobra e cosa a cambia prome cu m'a bin bek, caminda ta hotel Hillside, tambe tabata tereno di Provence, Provence, Pina cu Pimpina y si. Hendenan, famia Provence ta un famia hopi importante di Antriol. Pero segun mi e tereno ta bin te bin bin. Buraki Grijs. Buraki Grijs pa riba pega ku nos kura mes. So Shè ta atendé hopi kuné Shè na na ruman Shè ta bin segun mi Buraki si ta bin te na Buraki Grijs pero esun norte Buraki Grijs Tambe ta di nan. Sí. Sí, so eso shèt a den kunuku ei tambe ta krusa mi ta kòrda bai e e e kunuku ei. Ke nan ta tin basta tereno. Ta pariba di kamin e De Jong ta biba e kunuku e tereno ta John De Jong. Bo ta kòrda John? John Tractor. John Caterpillar. Ta den tractor no? Sí, tractor. Den tempu E promé tractor no? Sí, ta tur tardi ta pasa ku su tractor bai bai noord bai kunuku. Koe ta un happening komo mucho mira koe a un pasa. Ta ta kore duru. Sí, e tin e tin su maña koe ta pasa den anchi na e bai. John ta de Jong, de Jong. Ta ruma e klasje si kome no? Sí. Ei tambe ora temporada di hopi awaseru e ta ta bira un manera un bo yam'e manera un un mer chikito ei den. Sí. Tin hende ta ei. Sí. Pero awor aki e ta tantu yen ku awa pero temporada ku awa sa kai duru e ta diferente roi ta bini einan ku ta haña flamingonan tambe te hasta tardi asina ki ta ta kana aden. Despues bo ta haña bario Mexico no Mexico ta un ta un di e plantashinan di Bonaire e nomber bo ta Guatemala bo tabata haña Colombia tur eseinan anto Mexico tambe ta un plantashi ta ta. Anto despues ya nan a traha ku kas i banda. Anto noti dje di Mexico bo ta haña San Miguel. Jose Regales Djo a biba ei tras, tras di Mexico, nort di Mexico. Anto el a lanta haña tende di e nomber of e ta yama su kunuku tambe, kunuku San Miguel. Anto. Ei banda despues bo ta bai direkshon di di Seru Grandi. Sí. Bo ta haña ku nukinan di Shoma. Shoma, Shoma. Shoma ta mula maishi no? Shoma maishi, ta nami ta bisa. E tambe ta kasá ku Stasia, ku Nena. Nena tambe ta di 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 Stasia. Pero nan tambe kria, kria muchanan no? Sí, nan a kria diferente mucha wichinan ei. Basta, basta muchanan nan a kria. Solamente no ta tin yu. Glenda segun mi ta un di e ultimonan ku nan a kria tòg? Sí, nan a kriansa. Sí, anto e ta mula maishi boys, ke men di nan ta kosecha nan maishi, nan ta bai saki maishinan, e saki pitanan ei, bo ta e bese ke dje, anto e ta, sí, e ta shoma. Anto loke mas estraño semper ta ku ora bo bai maishi bai bai mula, bo bo ta haña mas hariña, e volumen. Mi mi no a komprende ku ei nunka no, pasobra bo ta bisa bo ta bai ku un saku. Na modo di bisa te sa ki bo ta haña bek mesun pero e ta e ta mane Rende. rende Sí, bo mane claro, so ora pone mule maishi. Ta parse no? Si parse ta parse bo ta paga mi ta kòrda dos sinkuenta un dòler bo ta paga pa un pa un saku di di pa e mula enton shoma sa mane si ta un pipa no. Si ami konosé esnan leu ku ta ta un sigaria. E tempu ei tambe bo tin ku tene kuenta hende grandinan tambe. No busca ta huma pipa, mi tata mes ta tuma doi pipa. E manera a bisa ora nan ta bai den un ya bisa un gezelschap un tiki mas reserva, laga nos bisa asina, i nan nan sa huma sigaria. I ta kere nan ta pensa ku nan pipa ta muchu bruto, muchu bushi, pero. Tin ta tin diferente tipo di pipa. Ta tin pipa fini nechi ku bo ta tene na boka, pero tin e grandinan manera un trom, manera un saxofoon. Te te ta kachimba no o no? Esei tok. Un ku ta lora, un ku ta lora pa e bos aki. Esei ta frater no? Si. Esei frater kachimba, frater Benedicto. Ami frater kachimba pasobra semper ta tin e. E pipa ei. Despues ta tin e ta huma sigar. Pero e nenei tabata ku pipa asina tantu na nan boka no. Ta haci pipa y ta gasta e caminda ta tene cu nan djente ey ta cria ta cria manera un buraco ey nan cu nan tin un cambie osea ta ta cu ta riba djente nan lo ta baha nan nervio henter dia tambe tende ora nan ta traha esey nan. Awo boso boso dos dos mucha anterior pero lo mester tin hopi otro mucha ka cana unda boso cu conoce e area mes bon cu boso dos. Si ami Simon Simon por ehemplo. Lo ta bon si nan bo bel laga nos sa kico nan sa di e area. Ami konosé e mondi un tiki pasobra na grandi ora ku mi ta ya den direktiva di Union di Pensionado nos a organisá un kaminata ku mester sali di misa di Coromoto lora drenta den stash na bai pasa pariba na ei anto ami mester a pone e ruta pero e bira muchu largo so ta hende grandi no anto mi a kore den mondi na ei tras un tiki pero mi a kore bai sali te na Veld di Estrella mi di no muchu muchu nort pone na bai te a banda nan. Ma lora bai pasa yega banda di kuno ki djo kavula na e antori ma laga bin abou bin bek pa nos bin pasa pari bin bo kasa y asina ki bin yega misa bek dus nos a traha un un Kuantu kuantu kilometer mas o menos? Mi ta kòrda kuantu kilometer e ta. Sa mi ta kanda hopi be tardi ta seis seis kilometer nei. Si. Algo algo menos ku seis. Menos? Hende grandi mi. Esun bo ta kanda bai te te nort no bo ta bai te. Si. Einan a para mi pick-up pa ora kere nan sa ku ora nan bin Nan ta sigui bai norte einan, einan mi kita bai pabou pa nan sigui baha pa yega mi siguro moto bek. Pero tòg ta tin un señora latino ora ku el a keda poko atras el a bai e grupo di hendenan ku a bai su dilanti e no a mira kon nan a bira el a baha i nan a kita bai manera dirishon pa bai Valley Estrella. Ora ku mi di ya bon di no hende mas pa bin, mi a warda warda warda, mi a start pick up, ora mi ta boso mori bai, si ta tende un gritu luga, e señora bin dje banda di enda mira no hende, mi di no no Jackie, luga el a el a ora ku ya ku bo konosé e ruta tampoko anto ku bo laga e grupo bai muchu leu fi bo, bo so bo por pèrdè. Pero importante ta ku. Boso a cana como mucha anto despues bo a crece bo keda mucha e canamento den mondi cu a bira un pasion y ta a base di e conocemento di fe mucha esai a pone cu bo a bira tanto canador den mondi cu. No mi sa mi conta esai pero bo mi tata ta tin un cunucu na Gurubu. Dispensa, tin un oyente, oyente, bon dia, bo ta den aire. Bon dia, feliz djasabra. Aha, feliz djasabra. Aki banda si nos ta sebi tjo, nos no hay nun leke awa aki banda aki. Boy. Bisami. Boy no hay chance di pasa proof e juice di tuna, te ku la kawa pero mi ta traha otro si di laga boy sa por pasa. Bon, laga mi sa. Bon bo. Juice di tuna? Si, si. Ok. Ora saka nai nan si bon mi tjin. Bon bon. Bon, ok. Ta bal la pena no ku Juicy tuna. Pa ku bo da ku nos por inventa juicy tuna ei. Hopi tuna tin na Boneiru. Oh, yatu, yatu. No skapa di tuna na hende aki. Unda tuna piská si no unda bunita. No, tuna. No, tuna. Dus, Si mi tata, mi tata en cambio den como mucha, mi ta tin e area banda di cas ahi, pero mi tata ta tin cunucu na Gurubu, mi Herbert Cecilia ta biba awendia, tambe di mi tata ta, anto einan e ta e ta bay tur dia, fe mucha caba, prome chiki chiki, prome cu mi a cuminsa bay. Bo wak school mes ya ka mi ta bai. Mi ta mi ta bai ku neto ma ta bai ku so yega bai einan ta su kabrito nan ta Ba su kana bai nort? No no ku auto ta bai. Ah. Ta dal grito e kabrito nan ta bini bo sa kada ku no kero ta tin nan mes forma di grita e nan ta tin e ta tin nan anto e ta bai tin bia un kabrito keda sin bin e ta bai riba e seru parti norte di seru seru di montaña nan ta bini tambe seru largu. Bai buska su kabritonan wak algu por a pasa nan bo sa. Asina m'a m'a kuminsá. Anto ei nan a bin otro konosementu. Den kuminsamentu bo ta lanta siña konosé matanan banda di kas, manera welensali ku stamstròk ku ku tipo di matanan, bruska ku konai ku ya asina bo ta bo ta siña konosé nan. Anto ora ku el a kuminsá hiba mi kunuku bo ta siña konosé otro mata, matanan ku no tin banda di kas. Osea einan bo ta haña karkidaki ku nan ta yama likiloki tambe. Bo ta siña konosé Beishi Yuana en e otro sorto ke Stanibari, Kamari, Koara no, Koara ta tin den nos kura di kas ke mi ta konosé Koara kaba, Kalbas, Shimaruku, kone tur nos tin den nos kura, Parikui. Pero einan a kuminsá haña konosementu di matanan ku hopi hende no konosé. Un kalabarí, por ehèmpel, ku ta un palu ku ta masha skars na Boneiru. Kai Boneiru si tin hopi di dje ainda. Asina mi a bin haña e konosementu di mondi. El a siña mi kon bo ta siña, mi mira kon e ta lasa un yuana, despues komo mucha mas grandi bo kuminsa bai hasi, bo ta siña. E kon ei ta pasa di generashon pa generashon. Di mi a siña e ta ku e totolikanan den kanaster. Yuwiri, patrushi, ta bo ta siña. Esei zona esei ta patrushi, esei ta yuwiri. Diferensha entre patrushi ta, ya, yuwiri tin su bus blanku, patrushi no, totodika tur hende konosé. Esei ta un blauwduif, esei ta un ala blanka. Bo ta siña para tambe e ora ei, chonchorogai. Awendia mi no mira chonchorogai kasi mes mas, no. Ta na kas bo ta haña nan, mòfi, pero den mondi bo ta haña. Otro tipo di para ta. Segun mi mòfi tambe bira un poko skars. E ta bin dor di par di yonchi manera nan ta splika mi. Pasobra nan ta kome den mesun, nan tin mesun sistema di kome. Anto anto bo ta haña e kome e e paranan djafon ei ku ta kome nan neisje, kome nan webo no. Trupial. Trupial, agresivo e trupial oranje nan den mi. Esun di Boneiru mes nan den mi, trupial kachó. So, asina nan bin haña conocimiento ey banda di hopi cos di plantamento tambe, ke men di manera di sa mi sa nada di piscamento, mi sa casi nada, pero mi sa si di plantamento, mi sa tiponan di maishi cu nan ta usa, rica, ricla, gloria, maishi ki mes, esey ta un tipo specifico. Anto planta tambe, cu nan ta planta na Boridam. Melon, patia, con como chiki meimei di maishinan. Asina mi a. Pero bo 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 a usa un palabra canastra wey pa kue totolico kico pero e palabra sopa. Sopa tambe ta tin. El a bay fe moda. Fe moda si. A mi a mi no. Pero no tur e con hende ama sopa kende sea ta un kaka un palo wey yo. Si esey bastante ta sopa. Of bo ta pone den e. E tipi sopa ku ta e kanal ta kore bai. No, esei ta kanasta. Bo ta yama kanasta. Esei ta yama kanasta. Pasobra e mesun sistema ta ku e kanasta ku nan ta usa ku a piská. Pero tin tin tambe tin un momento tambe ku ta tabata lasa nan pia tambe no ku. Si, ku plastic. Ku plastic. Si, si. Nos a tin e kanasta ta trae e boka bo ta nan drenta ei nan e ta lora un diki anto nan ta kaminda di e salida bèk. Si, si. Anto pa nan no bòlta òf pushi no bòlta nan ta pone piedra. Riba e canasta, juist tambe, juist, esey ta, ahí bo tin e sopa, sopa, sopa bo ta usa bien na cas, bo sa cu cu e hilo bo ta Ranca. ranca haci bou. Ta di flambeu antes, prome ta cu flambeu, pero despues nan a bira ta usa nan, como si bo tin manera un ponchera asina aki, kico ta bo por lo ca. Si. Pero con con bin con bin despues a bin resulta cu e e canamento a bira un cos fiho cu hasta la yega cu asina leu cu tin formamento di grupo cu formamento di ruta. Ami wak mi a tin un pida cu bo ta bo ta bo semper tene cuenta cune mi ta den servicio militar anto cu tin hopi canamento cune canamento den mondi pa mi cu ta E ku mas ku mi gusta den servicio militar ta kanamentu den mondi. Kana largu, Aruba, bo ta bisa Aruba ta chikí pero Aruba tin su su mondinan kuné. Úniko kos na Aruba ta ku bo ta e mondi e tempu ei e mondinan será manera tin na Boneiru. E mondinan ta hopi abrí, si, ta baranka mas tantu i baranka rondon ei. Bo ta ñe anto nos a. Nos a train nan hopi den e área ku awendia ta Arikok, e parke Arikok, e men yama no ta e sero Arikok mes. Ei banda ta nos teritorio pa pa hasi ehersisio. Pero meimei di esei, komo ku mi ta kere ku Aruba no tin bon mondi, nan ta manda nos Boneiru. Bo ta kòrda e tempu e bia militarnan ta bin, nan ta kana bai direkshon di nort ei. Awor direkshon di nort ku nan ta bai ta Colombia, Colombia, na Puerto Spañó. Mi a bin dos bia, mi a bin un bia ku den ehersisio mes, pero un bia komo nan ta yama komo enemigu, komo vijand. Esei ta dushi, esei ta kon bo ta bai stashoná un kaminda, guardia otro nan yega tira, bo komprende? Pero e esun komo bo mes ta den ehersisio esei si ta. E ta difícil. To mi ta kòrda ku e pa bo krusa den Colombia di Puerto Spañó bai tene kosta esei ta un manera den un vasto prek e koe ta ta. No den un kaminda ku tin ku ta krusa einan pero den e mondi. Anto asina mi a sigui ori ku ku kanamentu. Ta mi a gusta e kos semper anto ora mi a sali mi a sigui hasié. Tin un oyente. Oyente bon dia, bo ta den aire. Bon dia rumannan, bon dia mi hermano Ubaldo, John. Bon dia hermano Felix. Y Boy, e ta bunita programa. Mi mi pregunta straight pa Boy ta con e boneriano ta mira cana den naturalesa pasobra nos ta mira tur e programa cu Boy ta saca den corant cu tur esena. No tin hopi boneriano ta participa na e actividadnan aki. E planesnan ta ku boy ta delineá mapanan pa nos konosé Boneiru mihor, anke ku ta bira dia pa dia mas difísil pa bo drenta den tur área pasobra p'e konstrukshonnan no. Kiko ta e planesnan ku nos pon en rutanan delineá? Nos mester kana hopi biaha pero ya bo ta ya bo ta desviá pasobra bo no por sigui bo planesnan bo rutanan. Des tin idea pa traha rutanan chikitu, rutanan largu, ku nos por bisa ok pa turismo tambe ora e bin Boneiru en bes di a drenta laman e ta drenta den naturalesa kanando rutanan bon delineá. Danki felis dia, danki boy pa Hermano informashon. Felix, mester traha un ruta Felix tambe pasobra bo tambe ta kanadó di mondi no? Sí, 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 nos ta kanadónan kontentu, nos ta happy strollers. Eso bon. Anto nos ta tin plan pa presentá un idea manera nos a kana na Spaña, e Camino de Compostela. Mester por tin un camino di Boneiru, kaminda bo ta delineá áreanan ku bo ta kana gran parti kosta, pero bon delineá, anto ku guianan boneriano ku sobra awendia nan. Awendia tambe esta pa haña guianan boneriano ta difícil, no? Wen di kosnan strukturá, no ku bo ta bai keda drumi kaminda bo a terminá pa sigui siguiente dia, pero ya, rutanan di delineá ku bon stipulá kaminda bo ta haña benta di awa, kosnan nesesario pa bo mantené pa sigui kana. Danki. Masha danki. E asuntu di Boneriano. Boneriano, tur hende ta liber pa kana. Hopi bia antes mi ta organisa caminata pa pa tur hende, nos a cuminsa bek. Tempo di covid se koe kai den otro, pero por mi esei hopi bia nos a choma esei kana ku ku ruta Guayacá, por ehempel, no completo obviamente. Completo. Completo? Djadomingo a pasa mes ma ma kané. Kuantu kilometer ta? Koi diesun kilometer. E e ruta mes e loke Guayacá ta kuater punto shete kilometer, pero e kaminda pa bo yeg'é, e kaminda ku bo sali for dje pa bo haña outo, tur kos huntu ta bira diesun. Nos a nos a kont'é, laga nan kont'é e djadumingu ultimo ei, ta mas kont'é, mas kende ku e trinta biaha ei. Si, sigur sigur. Fe ora ku nan te habi tin un misterio ken a krea e ruta ei. Aña bo sa aña? Aña bo sa No, mi no, mi a yega riba dje un bia, mi ta kana i banda mi riba dje un bia, anto mi a ripará ku hende a kuminsá kap bai. Despues mi bin bek e ta bai mas leu. Pero nunka mi a topa ku e hende òf hendenan ku hasié. Mi a kere un sierto momento ku tin ku tin e mountain bike nan aki, Frank, Frank ku tin e lugá Freewheeler. So el a krea hopi ruta, pero esaki ta bisa mi ku no, e no a krea. Mi tin kualkier hende por splika mi ta ken a krea e ruta. Ami konosé e área asina. Komo Eric Boy mes ku. Bo ta bisa ku e no por ta ei awe a kana antes e loke e pali wayakanan ku tin den e ruta e nos a topa ku nan pero no ku ta tin un ruta nos a nos sali un biaha ku un selular ku bai abou krusa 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 te ku nos a yega kaminda awendia Sabadeco ta tereno hopi dificil mi tin respet pa Eric con e ta cana den e den e piedranan e tempo ento anto e ruta ey no ta conoci e tempo ey pero si e area ta conoci semper pa mi ey pobou nan ta yama Tera Bara Tera Bara mi sa como si tene e nomber ey pabou cu Nerio Mercelina bay abou e area mi ta mi ta cane hopi. Awendia el a bira hopi dificil, tin hopi palilele a nace, anto ta dificil pa bo pasa den. Pero asina mi a mas sigui cana, anto hende local tambe ta den ta den e grupo of mi ta organisa tambe pa hende local, pero laga mi sa bo cu Hulandes europeo nan nan ta hopi mas interesa mi ta referí pa paso mi ta comprende nan paso nan no sa por ta pa nos a lanta den e mundo y bo sa cu e ta ta mundo E teritorio di Sabadeco y mes bo ta haña y e piedranan Si e djente djente cachoy Ta ta piedranan canto di laman laman no ta spa. Y oyente oyente bon dia. Ah bon dia ta e mesun biaha un atrobe aki un pregunta pa boy. Den tur e kanamentonan ku boy na ta kari, boy no sa topa ku di pali stromsròk, so den tera korá ki e pali no tin ni mas di stromsròk. Si tin. Tin? Si si, tin na mi kas mi tin hopi hom. Den nos bario aki si mi no mira niun. Ta tin hopi pa den nos kas tambe. Si, no awendia tin. Den e. E ultimo caminata cu ta tin a mir'é, mi a mira nan, pero na mi cas, pariba mi cas tin tin hopi nan cu bin pone semianan, e bonchinan ei. E bonchinan ei bo sa cu nan ta stoba nan tambe no? Ora nan ta salada bo ta corta chikito chikito bo nes na e bonchi, bo ta bo ta Don Miguel Buzum a siña mi esei, pasobra ami no a lanta cu mi ta mira nan ta stob'é, pero Don Miguel a hacié, enton el a bisa cu ya na Santo Domingo nan ta hacié. Sa mustra cu ta ei, ta ei. Bon ta den mondi si, mas tanto bo ta haña den den stad, tanto Brusca tambe ta un mata cu practicamente bon ta haña mas. E bario Caraíto mi a mira un par ultimo, ultimo cinco, seis aña pasa, pero bon ta. Bo ta mira hopi di nan mas. Mampurito por ehempel ta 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 un. Nos ta cana duro. Si no. No ta nos ta cana poco poco nos ta cana. Nos ta cana duro anto pero prome cu nos yega asina leu despues di tanto canamento den den naturalesa y tanto ruta cu tin ta existi awor aki. Tambe ta comenta cu. Felix, so Felix a papia con di ruta, tur dje sabra mi ta pone nos caminatanan den corant, dos pagina, anto e dia ta pa mi bay scoge esnan di mas miyo, esnan cu ta mas facil tambe accesibel, anto pa delianan, marcanan, tin mes cu tin e piedranan pa bicycle, sa ki color nan tin ta blauw, nos por busca un color, anto bo sa cu esey ta pa ruta di. Pa cana, pa cana. Anto mi ke haci acompaña asi cu un un buki, un guia, cu loke bo ta topa riba e receita palu di. Pasobra mi sinti tin pa mi un balor agrega, no solamente cana, bo mester siña tambe, no? Esaki ta un palicia blanco, palicia cora, esaki ta un calabari, pali brasia, un historia chikito tambe si, pali brasia ta exportacion antes pa traha verf. Esaki mi ke haci. Ta hopi ruta tin ku bo mira ku tur djadumingu nos ta kana. Anto tin bia masha poko si nos ta ripití algun di e kaminatanan ke men bo ta mira bon si hasi un eskoho. Anto mi ta pensa riba 25 ruta asina ku bo por krea na na Boneiru. Tin nan ku bo mester habri un tiki, un konosí ta Cueva La Birgen. Ku ultimo a sera hopi trochon e bai mira tok ta un bunita kueba si bai bin bek mi gusta rutanan ku ta no ku mester bai anto bin bek mi gusta rutanan ku ta lora rond di rincon tin hopi ruta no dos aña pasa nos a kana ruta botote ku ta banda di e area di botote zuid zuid oost si. Zuidoost di Rincon, kaminda stadion ta, bo ta sigui bai tras, bunita ruta, hopi ora ki yen di mata ku flor, fruta, koara, ku kos ei. Ta un ta un ruta bunita, bo tin ruta di otro seronan, Grita Kabai patras ei, bo tin Onima, diferente ruta, Noord di Rincon tambe, Lasana ku ya tin tin. Tin basta ruta ku por hinka den un den un buki asina. E ruta di di Lagun tabata ta hopi interesante. E Lagun ku Washikemba. Si, bo ta dal un ròntji. Ya, esei ta bon. E problema einan ta ku hopi bia e awa ta yena den e sali ei. No, esei ta parti di e. Si, lodo, bo ta keda chambuká den lodo. Esei tambe ta parti di e. Si, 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 si. Pero tin opshon p'e tambe ku bo ta kuminsá na Washikemba. Cruza bai Laguna tur bo ta yaba cu e salida. Awor prome cu nos programa caba mi por laga bo bai sin puntra bo ta berdad of ta un percepcion e cuenti cu mondi ta beyaco cu hende ta perde cu tur e cosnan kico tin di berdad den cu ei? No, mi ta kere den cu ei. Bo ta kere den cu hende beyaco? No, tene na cu perde hopi bia ta bo mes a perde bo mes. Mi sa cu ta Erika cuando bo un bia cu nos ta perde ta brua. Oh. Perde cu brua ta otro cos. Si? Si, ta paso. Pero hende brua. Tambe perde. No, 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 pa brua paso, pa bisa ta, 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 pa bou di kono Kinerio. Awendia e tin un, e lugar e tin un, un nomber, tin un resort, nan ta yama nan ei tras. Anto anda usa para pasa pa bou di dje, anto sali norte asina aki. Anto nos a bai, anto e paisahe a cambia completamente. Pasobra a nace masha, mi sa dicon, pari lele, masha hopi mes. Como sea tira un box mas mas raro, anto na cierto momento mi ke bisa Eric direct, pero mi ta mira cu nos a bayendo un direccion robes. Anto mi ta corda cla cla cu e bai, mi a sinta con e mi ke. Blendo, blendo mes. Si, no, anto ora mi busa pa sinta wak. Un ta tin hopi bientu ki mi ta sinti di unda bientu ta bin. Un ta mira ñu kaminda poko ato. Mi ta kore klak klak. Mitad di diesdos di merdia ta tin un tempu idea ei. E avion ta bai Kòrsou nèt mitad di 12. Anto bo tin bo mester usa bo kabesa bia. Pero bo mester sa di dje. Si si no mi ta sa dje. Mi a sinta wak. Anto e avion mester pasa e bandanan. Anto el a pasa bai. Direkshon di Kòrsou ke men ta pabou, anto e ora nos a bini no, nos a bai pariba einan, anto despues nos a mira leu aya Bolivia ku kon ei. Ami ku Walter, ku e dos biaha ei, ami ku Walter Coffee tabata un biaha nos a bai mi kore kla di karnaval, si e ta skucha aki e por rekorda e koi, nos a bai ku e Yuana, pasobra ami ta ni karnaval e tampoko, anto nos a para outo na Lagun, bai ku bai tempran, bai den Bolivia ku kon ei bai buska Yuana. Nos a kohe pa Yohana di e tambe, pero na un sierto momento nos a kana mei mei den Bolivia, anto di repente bo a sinti manera, ah, bo a sinti manera bo ta un tiki perdi, ta kon di beyaku, gewoon bo no ta paga tino. Anto Bo tabata pa ariba ni pa bou? No, anto nos a pasa den un tera kòrá asina, ke bini wòlta anto nos stap nan, ke no ta taki hangaba, anto nos a pone impreshon ku nos ta basa nan ainda. Anto pero nos a bai, despues nos a wak e tor di Spelon. Nos a cana bay den direccion ey, pero cu topa cu yen cama di tuna, no? Mi acorda si como ta cinco ora dje tardi ney, nos a sali for di e mondi. E fe mainta awa, casi nada di awa, bo sa. E ta hopi cruel. Pues mi yomo bay carnaval no. Ja, ja, bay carnaval no. Manera un tempo, manera nan ta bisa te tin hopi baca den den Bolivia, no? Ja, un bia, un bia mi ma. Ora mi a bin Boneiru bek aki ta tin, ta tin un famia bin fe. Canada nan mori bisa nos a bai keiru ku nan. Anto nos mi ta konta nan nos a tin baka ku kiko ku kos papiando asina i nos ta biniendo bek mi a mira un toro para bou di un bou di un palu. E e e persona di ku mi para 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 lake saka un patras di dje el a bula bofe di auto kore bai e di ku mi lake por di auto abri si Pero segun el a bai, e ta aserkando, el a krak mondi bai babou. Sí, esei na e ultimo. Pero ta un, de, mi ta prome bia m'a mira un, un asina ei. Bo sa, bo sa ken a keda ku e rasa di. Pero mi sa ke kon para mas. Mi sa ku ta esei, pero Chon Amelia, el a keda ku e rasa di Bolivia. El a, el a tuma, ta tin un tore. Nos ta yama bo danki boy, nos ta bin bek un otro dia, Chon. Pa motibu ku tin hopi ku a kombersá ainda tokante di e tema aki. Oyente esaki ta bek hopi siman aki, te otro siman ku Dios ke. Su baluarte.